Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, ketemu lagi dengan channel Elok. Hari ini kami berbagi sedikit guys, yaitu total pergantian target dan horizontal guys. Ini yang diganti guys, sudah pendek dan horizontal guys. Oke guys, uji coba dulu guys, apa ada hasil atau tidak guys. Oke guys, alhamdulillah sudah jadi guys. Salam satu lagi, salam anak muda.